Ebelebo tupa ncha yoki budiaka. Ma if you match me again, I can't think about you here now. Sorry, Baba. Look like you're not signing now. Sorry, Baba. Sorry. Sorry, Baba. Sorry, Baba. Why are you here? Sorry. Sorry. Na your leg been broke me o. Abeg o. Ah, thank you. Abeg, Baba, this thing na my junior brother. Okay. This boy now wey you dey see here. Every day this boy dey smoke. I no know wetin dey do him and smoke. Anywhere wey dey put, he don smoke everything. Kolo, so everything, he don smoke am. Person fit put fire now, he go carry nose chook there. E remain small, make he smoke exhaust. Once you smoke exhaust, na to carry am do engine for motor. Abeg, Baba, see, as I carry this boy come now, I wan make you fortify am, make that spirit of smoking, that spirit no dey our family now. Hey. So now you just carry am come. I no know. Abeg, Baba, I no. They burn am near exhaust or near generator? You dey laugh. Baba, abeg. Do I remain small, nwa ga-ekopụ. As I dey, nwa ga-ekopụ. Na we dey run am. Yes. The guy say he go pay us 30K. 30,000. Baba, anything. Make this boy no smoke this thing one day, kill us for house. No. Abeg. Ma do you 20. Do 25. 25. Na 25. Na 25 we dey use. If you like, leave am na me as come one year. One day, guy, ya na plan. Okay. Which bank? Tupanchaye. Tupanchaye. Okibudu. Na be account name. Okay. Do am. Done. Yeah, thank you. You don go. I don confirm am. You go leave am. Come back in the next Eke market day. Wetin you dey find? Keep this thing where Baba dey talk. You go leave am. You go leave am comot. Come back in the next Eke market day. Okay. The gods go hear. Go hear. Baba, abeg, next Eke market day I dey come. Oh, sure, my son. Thank you, Baba. Come on, hey! Onye anwụrụ. I swear. Yes. Yes. Pass am. Yes. Yes, Baba, person enter here. Eh? Person enter here. Kiss, kiss small now. Kiss wetin? You don forget my face? Na me carry my brother say he dey smoke. Wetin una dey do? Pass am. Puff am. Okay, carry your brother come. Na me carry my brother. Na my brother be this. Na why I tell you say he dey smoke too much now. Okay, you be wan buy heal am. Ehen now. Na so my son, you no know wetin you do for the gods o. You know say this igbo wey we dey smoke normally, e no dey good make person dey smoke am alone. E dey need company so that if you smoke, you pass. Him go pass am back. No, pass come here. Ah, that is about him dey, this guy dey smoke. You know that 25K wey he give us? Eh. I don finish o. Hi. Wetin na you dey do? I will buy igbo na. Buy kana. Baba, eh? So wetin dey happen? You fortify am abi? I never understand wetin dey sup. Leave am. The God still don the process. We wan know him smoking capacity. Na one. No, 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 no. This boy got. Come on, stand up. Come on, dey go house. Abeg, refund, refund, refund. Stop there, stop right there. You see this boy, Ekopula. I tell you say this boy don dey comot. You carry am dey smoke igbo. I carry am come where you go give get solution. You wait. Nna kekwe ni ọgwan. Pass am. No. Pass am, pass am, man. Sorry, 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 sorry. I dey come for my refund. Ah, Alpha, you don run me something, man, use buy kana. Who I wan pass it?